Halló, átt þú þér uppáhalds bók? Bókaræman er örmyndakeppni fyrir fólk á aldrinum 13 til 20 ára. Þú býr til myndband uppáhaldsbókina þína og sendir inn. Ef þú átt enga uppáhaldsbók, þá finnur þú bara einhverja hundleiðilega bók og gerir myndband hana eða síðustu bók sem þú last. Og það eru geggjuð verðlaun fyrir 5 fyrstu sætin. En myndu bara eftir skilafrestinum. Thank you.